Tšauki karlikad, tere tulemast tagasi mu kanalile ja täna me siis dubleerime Lotte multikat. Te teate, ma oskan teha erinevaid hääli. Nagu näiteks ma suudan rääkida hästi selles ameerikase häälega. Nagu te teate võibolla, et ma nagu suudan nagu muuta enda häält nagu väga erinevaks. Ja sellepärast ma mõtlesin, et oleks huvitav dubleerida uuesti näiteks Lotte multika treilerit. Ja nüüd ma leidsingi netist Lotte ja kadunud lohed treileri. Ja siin on hästi veel huvitavad karaktereid, keda ma tahaks nagu enda moodi uuesti teha. Ja kuna mu hääl sobib nii mitmele eri karakterile, siis vaatame, kas me saame selle dubleerimisega hakkama. Ma tahaksin tulevikus nii väga dubleerida mingit multikat. Nii lahe. Seega miks mitte lasta ühe inimesel teha kõik Lotte ja multiga karakterid? Ma arvan, et ma suudan seda. Seega hakkame dubleerimisega pihta. Mul on selline hästi ilus professionaalne mikrofon siin. Arvuti, valgus, kõik on olemas. Me oleme mu õe toas hetkel. Õde on koolis. Ärme talle ütle seda, palun, et ma siin oleme. Okei, esimene karakter on meil Dr. Ave. Ja Dr. Avel on selline väga kõrge hääl. Rõõmus uudis! Laps on sündinud! Okei, proovime teha Dr. Avet. Mu naabrid mõtlevad, kus ma olen hulluk, aga nad teavad oma YouTube-ga tegelemisega. Seega häda pole midagi. Üks päeva nägin enda naabrit väljas ja ta oli mingi, et issand, olete kodus või? Meil on mingi kuu aega teid näinud. Ma siin on ka öelda, et kas see ei ole nagu kuulnud mu häälitsemise või? Mul on õde! Mul on õde! Kes on nii rõõmus, et tal on õde? Kas ma Lotte häält saan järgi teha? No proovime. Alati peab proovida. Mul on õde! Mul on õde! Mul on õde! Okei, naeruklipid mulle meeldivad. Ei ole vaja hulluma jälle vistada. Okei, see oli täiuslik. Võta minust kinni. Leidsin! Ludwig von Grott kirjutab siin, kuidas minna tuld purskavate lohede juurde. Mitte keegi ei saa pursata tuld. See kõrvetab keele ära. Aga nemad saavad! Nad on väga vanad ja väga targad. Teem plaksutuse ära ka või? Peab uuesti pakkima hakkama. Mina alati, kui ma Eesti ja Soome vahet käin. Kas te soovite kellelegi kirja saata? Ei, mul on niigi hea olla. Ära tegime! Ma võin kõik Eesti multikad ise ära dubleerida. Milleks on nagu vaja 100 inimese meeskonda, kui nagu ma olen olemas nagu? Ei, tegelikult ma ei arva, et ma oleks mingi nii hea, aga nagu alati võib proovida ja alati saab areneda ja see oli nagu minu versioon, mida ma kiiresti tegin. Ma ei ole nagu harjutanud seda kuidagi, nagu see tuli nagu otse niimoodi. Seega võiks öelda, et nagu suht nagu normilt läks. Ma pean nüüd need head klipid siia ära paigutama ja siin te näete täispikka versiooni. Leidsin! Ludwig von Grott kirjutab siin, kuidas minna tuud purskavate lohede juurde. Noored ei joonuki teed? Noortel on alati kiire. Mitte keegi ei saa pursata tuld. See kõrvetab keele ära. Aga nemad saavad. Nad on väga vanad ja väga targad. Meie otsime tuld purskavaid lohesid. Peab uuesti pakkima hakkama. Kas soovite kellegile kirja saata? Ei, mul on niigi hea olla. Mina sooviksin hoopis, et keegi seda lollik lennu karu tagu otsast täppistaks. Mis sa kala tahad? Kas sinu isa on Rihu? Keerake pea minu poole ja lauge siia sisse. Kas läks enam vähem paika? Mida rohkem proovida, seda rohkem saab ära tehtud. Ja kui te tahate kuskile mind dubleerima võtta, siis kirjutage mulle.
helistage , kirjutage . minu igapäevaste tegemistega võite kursis olla minu Instagrami kaudu , mis on muidugi Karl Gustav Kurn . minge jälgige , kui te veel ei jälgi ja kohtume tuleviku videotes . Tšauki .